Noj qab nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv dab neeg Tooj Kaim Vwj rov qab muab txoj dab neeg coj los hais rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog txuas ntxiv nyob rau ntu peb. Sawv daws soj qab los mloog dua ntu peb no seb kuv yuav muab tham lom zem npaum li cas nyob rau ntu peb no. Tom qab thaum xib hwb Tooj Kaim nrog cov tub kawm lawv tham tham tag, hmo ntawd ces tab tom yog hmo xiab tsib no na. Hmo ntawd tab tom yog hmo xiab tsib ces yog li ntawd txhua txhua lub hli nyob rau hmo xiab tsib thiab xiab 15 mus rau xiab 30 nyob rau peb hmo no ces xib hwb Tooj Kaim ib txwm caiv tsis nrog poj niam pw nyob rau peb hmo no na. Hmo xiab tsib thiab xiab 15 mus rau hmo 30 no ces peb hmo no ces thiab nyob rau peb hnub no peb hmo no ces xib hwb Tooj Kaim yeej yuav tsum khiav mus nyob hav zoov li na, yeej tsis nrog poj niam pw hauv tsev li os. Hmo ntawd nws tsis nrog poj niam ua niam txiv li na. Tiam sis nws yeej nrog nws tus poj niam sib tham, sib hais sib nkag siab na, nws yeej caiv tej lub sij hawm zoo li ntawd nws yeej tsis nrog poj niam pw. Yog hais tias nws uas nrog poj niam pw nyob rau tej lub sij hawm ntawd no ces yuav ua rau nws cov khawv koob tsuag thiab yuav ua rau nws cov khawv koob tsis muaj zog na. Ces txhua txhua lub hli txhua txhua hmo xiab tsib mus rau xiab 15 mus rau hmo xiab 30 ntawd no ces nws yeej khiav mus nyob rau hav zoov. Lub sij hawm thaum nyob rau Suav teb los nws yeej mus ib yam nkaus li ntawd na. Ces tom qab thaum uas xib hwb Tooj Kaim nrog cov tub kawm tes taw lawv tham tham li ntawd tag ces xib hwb Tooj Kaim thiaj li tau mus, hmo ntawd yog hmo xiab tsib ces nws thiaj tau mus neej xa mas thib los yog mus nkaum nyob rau hav zoov, khiav nyob rau hav zoov na. Ces nws mus ces nws yuav tsum mus neej xa mas thib thiab nws mus nrhiav tej qhov chaw uas tej lub qab tsuas uas zoo zoo tag zog uas yeej tsis muaj txog tug tsiaj dab tsi phov txog li na. Ces nws mus nyob rau tej lub qab tsuas ntawd ces nws yeej tu du lug thiab rau pas nyob ces nws mus ua khawv koob tej no thaiv rau kom txhob muaj kab txhob muaj ub txhob muaj no nkag tau los rau hauv nws lub qhov tsua ntawd na. Ces lub sij hawm thaum xib hwb Tooj Kaim lawv los tsim tau vaj tau tsev ua tau ib lub zos rau ntawd ces xib hwb Tooj Kaim twb mus nrhiav tau ib lub qhov tsua nyob rau ntawm lawv zos ntawd sab tid na, nyob rau tim lub roob uas yuav mus rau pem tam sim no lawv hu lub zos Paj Kam na. Ces xib hwb Tooj Kaim yeej los mus nrhiav tau lub qhov tsua nyob rau sab tim ntas zag tid, sab tim sab uas lawv lub zos ntawd sab tid lub roob uas yuav mus rau pem Paj Kam ntawd ces txhua txhua lub hli hmo xiab tsib 15 30 txhua txhua hmo no ces xib hwb Tooj Kaim yeej mus cas xim los yog mus neej xa mas thib txheev nws tej khawv koob, kho nws tej khawv koob. Nws yeej mus ua khawv koob rau lub qhov tsua ntawd ces yeej tsis muaj txog ib tug kab los yog ib tug tsiaj dab tsi yuav nkag tau los nyob rau hauv li na. Ces tsis paub hais tias tam sim no lub qhov tsua ntawd seb uas puas tseem nyob los tsis nyob na lub qhov tsua ntawd na, tab sis mas lub qhov tsua ntawd mas nws yeej muaj. Ib zaug no los tsis paub hais tias seb lawv ua kev seb lawv puas tau muab nrau los yog puas tau muab txhub li cas, tab lub qhov tsua ntawd mas zaum no yeej tseem muaj na. Kuv ntseeg tau hais tias zaum no tej zaum yeej tseem nyob lub qhov tsua ntawd na. Ces yog li ntawd xib hwb Tooj Kaim nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam na, hmo no tej zaum yog hmo xiab tsib lawm ces rov qab txog lub caij kuv yuav mus cas xim no yog yuav mus so na. Ces hmo no koj nyob hauv tsev thiab saib tej me tub me nyuam kom zoo na, kuv mus tej zaum yuav mus li txhua txhua zaus uas kuv mus thiab yuav mus li txhua txhua hmo, yeej yog ib hmos kaj ntug tag kis ntawd mas kuv mam li los. Ua li ntawd los mas koj txiv, koj mus no los ho ua zoo saib thiab na, ua zoo saib tom ntej tom qab thiab os. Mus tsuag tag kis koj ho los na. Kuv nyob hauv tsev los koj tso siab thiab, kuv saib tau kuv tus kheej thiab twb muaj tub Laj Sawm Teej lawv coob coob ob peb leeg thiab cov tub kawm coob coob thiab, koj mus los tso siab txhob ntshai dab tsi thiab. Kuv nyob hauv tsev los yeej tsis ua li cas no. Ces xib hwb kuj npaj tau nws tej khoom na, npaj tej cuab yeej, npaj tswm ciab na. Xab maim ntawd mas lawv yeej tsis siv cov theem khaim uas dawb li ziag no peb na, xab maim ntawd mas lawv siv tib co tswm ciab, lawv muab tej ciab ntab ciab muv no coj los nyoj ces lawv mam li muab kauv ua ib tug ib tug ib tug luaj li tus ntiv tes ces lawv muab txoj xov paj kauv rau hauv plawv na ces taws ces kuj cig npaum nkaus li uas cov theem khaim ib ziag no thiab na. Mas nyob rau xab maim ntawd mas lawv siv tib co li ntawd nkaus xwb na. Ces xib fwb Tooj Kaim lub qhov tsua ntawd ces nws mus ces nws yeej npaj tau uas, nws yeej npaj li uas ib lub teeb na yom. Xab maim ntawd mas tsis tau muaj teeb uas tawm li peb cov uas xab maim no na. Nws muaj cov teeb uas lawv ua ib lub teeb no ces lawv nchuav cov roj npua rau hauv ces lawv taws cov teeb li ntawd na ces lawv ua ib tug teeb xeeb tuaj khuam rau ntawm lub ntug kaus poom ntawd ces lawv taws li ntawd xwb na. Twb tsis yog taws kav xoj thiab, nyob rau xab maim ntawd ces tsis muaj kav xoj taws thiab na, lawv tseem taws cov roj npua nkaus xwb na. Ces lawv tu tej tug tej tug las npua loj rog rog ces lawv pub pob kws los pub txoob pub pob kws tej no, hau pob kws rau noj hau qhauv rau noj ces rog ces lawv mam li tua ces lawv mam li muab cov roj kib tau tej hub tej hub na. Cov hub uas loj loj li ib puag ib puag ntawd ces ib tug no ces yeej tau li txog ob hub tej ntawd na ces lawv siv cov teeb no taws cov teeb no nkaus xwb na. Ces nws yeej mus npaj tau lub teeb thiab nws yeej mus ua tau lub chaw zoo zoo ntawd ces nws yeej mus tas li xwb na. Txhua txhua hmo 15, xiab 5 15 thiab hmo 30 no ces nws mus, ces nws mus txheev nws tej khawv koob thiab nws saib nws ib phau ntawv uas lub sij hawm thaum nws yug los ua tib neeg nyob no nws yeej tuav rawv ib phau ntawv na. Phau ntawv ntawd mas nws niam thiab nws txiv lawv los lawv saib lawv yeej tsis paub li na. Ces lub sij hawm thaum nws yug los ces nws tuav rawv phau ntawv ntawd ces tom qab uas nws twb loj hnub nyoog muaj 6 xyoo no ces nws mam li nug nws niam nws txiv hais tias nws niam nws txiv khaws nws daim ntawv rau qhov twg lawm no ces nws niam nws txiv yeej paub na yom, nws niam nws txiv thiaj li muab coj los rau nws ces nws thiaj li kawm nws phau ntawv ntawd ces yeej tsis muaj leej twg saib tau cov ntawv ntawd na, tsuas muaj nws tib leeg thiaj li saib tau nkaus xwb na. Mas cov ntawv ntawd mas yog tib co ntawv khawv koob uas zoo zoo, sib ntaus sib tua zoo zoo xwb na nws phau ntawv ntawd na. Ces yog li ntawd nws mus nyob rau lub qhov tsua ntawd ces nws mus neej xam mas thib, nws mus saib nws tej ntawv khawv koob, rov qab mus kawm nws tej khawv koob mus neej xam mas thib na. Ces yog li ntawd xib fwb Tooj Kaim nws kuj yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo thiab txawj txuj heev na. Ces nws mus ib hmos li ntawd kaj ntug tag kis los ces lub sij hawm thaum nws los txog vaj txog tsev ces nws thiaj los hais rau nws tus poj niam hais tias kom npaj tshais noj tsuag tsuag tso, nkawd yuav mus puag pem teb, nkawd yuav mus saib teb los tau ib ob hnub ntawd lawm, tsis tau mus saib teb thiab tsis tau mus saib qaib saib npua pem teb, ntshe tsam qaib npua tshaib tshaib. Yog li ntawd ces xib fwb Tooj Kaim tus poj niam thiaj li npaj tshais noj tsuag tsuag. Nkawd noj tsuag tsuag tag nrho ces nkawd thiaj li npaj ces nkawd thiaj tuaj mus pem teb na, nkawd thiaj tuaj mus pem teb ces tuaj mus saib qaib saib npua, tuaj mus saib uas no pas ntses tej no na. Lub sij hawm nkawd tuaj mus txog pem teb ua cas nyuam qhuav los kiag tau ob hnub peb hnub tsev xwb, ua li cas leej twg mus muab pas ntses tso tag, mus muab pas ntses dawj puas tag, ho qaib npua ces ploj tag pawv tag yeej tsis pom li na. Ces tsuas pom nyob rau tej qab vaj tsib taug, nyob rau tej qaum tsev xa nas tej no ces tsis paub hais li. Tej qaib tej npua ces plaub ces pawg lug rau ub rau no xwb, saib ces tsuas pom hneev taw pawg lug rau ub rau no xwb, saib cov hneev taw ntawd ces yog kiag hneev taw neeg kiag lawm ntag na, hneev taw Hmoob kiag ntag na, rau khau li Hmoob, tsuj lo laig rau ub rau no na. Ces xab maim ntawd ces lawv tsis muaj nyiaj uas yuav khau, lawv tsis tau muaj tej khau zoo zoo li peb xab maim no ces lawv rau tib co khau, lawv ua tib co khau zoo ib yam li os cov khau uas lawv hu hais tias khau los fais no na. Nyob rau xab maim ntawd ces lawv tseem siv tib co khau ntawd, lawv tseem ua cov khau ntawd rau nkaus xwb na. Ces lawv kuj ua mus yuav cov khau no coj los rau xwb na. Cov khau no ces yeej tsis muaj leej twg muaj li, tsuas yog hais tias Nyab Laj thiab Suav thiaj li ua tuaj muag tau rau lawv ces lawv thiaj li tau cov khau no rau xwb na. Ho dhau li ntawd ces yeej yog xa taw do nkaus xwb na, lawv yeej yog xa taw do nkaus xwb. Yog tias tej thaum lub sij hawm uas tsis muaj Nyab Laj tsis muaj Suav ua cov khau no nqa tuaj muag rau lawv ces lawv yeej yog xa ko taw do xwb na. Ces yog li ntawd nkawd saib saib thiab xib fwb Tooj Kaim kuj taug taug hneev taw, ua li cas hneev taw tuaj sab tom ntug teb tuaj, tuaj ces tuaj zoo li os tuaj nyob rau hauv tsev ces nyob nyob rau hauv tsev txaus ces txawm cia li tos zoo li os tsaus ntuj tej no na. Tsaus ntuj ces cia li muab tej qaib ntes tag muab tua noj ua dog ua dig, ho muab npua tua ua dog ua dig ces ua rau npua ces khiav hav zoov dim khiav hav zoov tag li. Ces ub, nyuaj siab dhau lawm lauj, tsis paub tsis pom qab yuav ua li cas na. Ces xib fwb Tooj Kaim los kuj yog ib tug neeg uas nws kuj txawj txawj cov khawv koob uas ntes tub sab thiab, tab sis mas lub sij hawm ntawd zoo li ntawd ces xib fwb Tooj Kaim thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, wb rov qab mus nram zos tso, rov qab mus nram tsev dua tso, mus sab laj rau cov kwv tij thiab ob peb tug laus neeg thiab tso seb ua li cas tso. Tsis paub hais tias cov tub sab no xyov yog leej twg li, xyov yog tej tub hluas nram zos xwb los xyov yog nplog los xyov yog leej twg li tsis paub li. Ces ua no na, wb rov qab mus nram tsev, rov qab mus nram tsev tso es koj txhob tuaj lawm na, koj txhob tuaj lawm es cia kuv mus coj li uas ob peb tug laus neeg nrog kuv tuaj tso, tuaj peb mam li tuaj saib thiab peb mam li tuaj zov dua seb cov tub sab no lawv puas yuav tuaj li cas ntxiv lawm. Ces yog li ntawd wb rov qab mus tsev xwb tso kav liam no. Ces xib fwb Tooj Kaim nkawd thiaj li rov qab los tsev na, nkawd rov loo qhov ntawd los tsev ces los txog ntua tsev ces xib fwb Tooj Kaim thiaj mus hais tsuag tsuag li ob peb tug laus neeg nyob rau hauv lub zos hauv thiab npaj ob peb tug hluas, cov hluas khov kho uas yog xib fwb Tooj Kaim cov tub kawm txuj ntawd ob peb tug khov kho thiab ces tuaj, lawv thiaj li rov qab loo tuaj txog ntua rau pem teb, tuaj mus saib ces ub, tus twg tuaj mus saib, tuaj mus saib nyias li qaib npua los yeej muab tua noj tag ua tib yam nkaus li, rau qhov tias lawv cov ntawd lawv nyuam qhuav los tshiab li ntawd ces lawv mus qhov twg los lawv yeej ua teb ua ke ua xa nas ces lawv yeej nyob ua ke tsis deb tsis ze ntawd xwb na. Ces lawv yeej ua ua ke nyob tsis deb tsis ze li ntawd xwb no ces mus saib txhua txhua lub tsev ces lub twg los lub muab tsoo puas tag, lub twg los lub tua plaub qaib ces dob pawg lug rau ub rau no ho zoo nkaus li cav haus dej haus cawv mas cuag dab tsi thiab mas chaw mas nyob nyob chaw du lug, cav muab tej qaib tej npua tso lawv tej pas ntses tib si, muab lawv tej qaib tej npua tua noj tas du lug, muaj ib txhia ces khiav dua puag tim hav zoov tas, qaib los muaj ib txhia ces nyias taus nyias, nyias phoom nyias, nyias khiav nyias tas, npua los khiav ib txhia rau puag tim hav zoov tas li na, ho pas ntses tej no ces muab tso ua dog ua dig tas li. Yog li ntawd ces lawv tuaj txog ces ho puas ntsoog tag li ntawd lawm ces xib fwb Tooj Kaim thiaj li tuaj, nws yeej npaj tau xyab tau ntawv tib si tuaj ces tuaj txog ces nws yeej tuaj fiv kiag rau, fiv kiag ib lub yeem rau tus dab teb dab chaw tswv teb tswv chaw ntawd hais tias, Ub, koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw na, tswv luaj tswv av thwv luaj thwv sw na, yog muaj leej twg siab tsis tiaj plawv tsis tus tuaj ua tub sab tub nyiag, peb tsis tshuav plaub tshuav ntug nrog leej twg, yog li ntawd leej twg siab tsis tiaj plawv tsis tus lawm, tuaj muab peb tej qaib tej npua tua noj tag, muab tej pas ntses tso tag, muab tej qaib tej npua ua dim khiav hav zoov tag li lawm. Koj yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw na, thov koj los nrog koom tes. Koj yog tus paub tus pom, koj nyob teb chaws no koj kav tej teb chaws tej roob tej hav no koj yeej paub yeej pom lawm. Yog li ntawd mas koj los nrog peb ntes kom tau cov tub sab no koj mus tshoov lawv siab lawv ntsws, kauj lawv siab lawv ntsws li cas los hmo no mas kom lawv rov qab tuaj dua lawm, kom lawv rov qab tuaj dua. Mas yog li ntawd lub sij hawm thaum uas lawv tuaj peb ntes tau lawv lawm, peb mam li pauj rau koj na, koj tim tswv xeeb teb xeeb chaw na, hmo no mas kom peb ntes kom tau cov tub sab no xwb xwb li nawb. Mas peb mam li pauj ib tsum hno rau koj, mam li muab pwj tsiaj pwj txhu, pwj zaj pwj ntxhw cuaj ntxeev kub yim ntxeev kaus coj los pauj rau koj ntag nawb, koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Mas kuv nco fiv koj lawm mas kuv yeej yuav pauj rau koj ntag, mas thov koj los koom tes pab peb kom peb ntes kom tau cov tub sab no lawm, mas peb mam li muab 100 lub yaj khaum ceeb khaum los pauj rau koj ntag nawb, nrog rau ib tsum hno, pauj ib tug tsiaj cuaj ntxeev kub yim ntxeev kaus rau koj ntag nawb, pwj tsiaj pwj txhu cuaj ntxeev kub yim ntxeev kaus los pauj rau koj. Mas thov koj los koom tes rau peb kom peb ntes kom tau lawm, koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw thwv luag thwv swv lawm, txoov li plaub ceg kaum dej plaub ceg kaum hav lawm no ces xib hwb Tooj Kaim lawv fiv lub yeem ces lawv fiv li no tag, ces xib hwb Tooj Kaim thiaj li mus txiav kiag tsuag tsuag tau nkaus ib tug pas coj los hliav ntse ntse ces thiaj li mus yos yos txog rau tom ntug teb ces thiaj li mus ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob ces muab ntsia kiag rau tus hneev taw ntawd ces xib hwb Tooj Kaim thiaj rov qab loo los thiaj li hais rau ob peb tug laus neeg thiab hais rau ob peb tug tub hluas cov tub kawm ntawd hais tias, cov hluas na, kav tsij npaj kom khov kho na, hmo no mas tsis kawg ib pliag zoj li, tsaus ntuj ib pliag zoj li ntawm uas 7 moo los yog 6 moo rau 7 moo tej no xwb, yuav luag tsaus ntuj no xwb ces peb yeej ntes tau cov tub sab no lawm na. Kuv twb fiv yeem li no tag lawm ces yeej yuav tsum tuaj xwb xwb na cov tub sab no na, lawv yeej uas tawv tsis dhau na. Xib hwb Tooj Kaim thiaj li xaj tsuag tsuag ob peb tug hluas ntawd mus txiav tsuag tsuag tau ob peb tug qhaub na, tau ob peb tug qhaub coj los yuav cuab hlua rau txoj kab txoj kev lawv tuaj ntawd na, mas cuab tsuag tsuag li ob peb rooj ncig kiag rau ob peb lub tsev uas cov kev uas lawv pais ntawd na. Ces lawv muab cuab tsuag tsuag hlua rau ces thaum lawv cuab tsuag tsuag tau ib co hlua taw na lawv muab npog zoo zoo tag ces koj tsis ua zoo saib ces yeej tsis paub li lawm ntag na, tsaus ntuj thiab ces maub kig kuag xwb ces taws tsaus tuaj xwb ces lawv yeej tsis paub li na. Ces lub sij hawm thaum lawv cuab tsuag tsuag tau cov hlua ntawd tag nrho ces lawv zais tsuag tsuag lawv tej hneev taw tag ces lawv rov qab loo mus nkaum ntag na. Ces Tooj Kaim Vwj thiaj li ua tsuag tsuag khawv koob foob tsuag tsuag tag nrho rau cov qhaub ntawd ces lawv tej lw los foob tsuag tsuag tag nrho rau ces lawv tej hneev taw los ploj tag nrho, cov qhaub ntawd los ploj tag nrho, yees siv rau ces ploj tag nrho ces ntsia yeej tsis pom dab tsi li lawm na. Ces li nkaus nkaus tsaus ntuj ib pliag li sij hawm li uas kab hais tias noj hmo kiag ntawd na, ces rov qab qw ntsuag qees tuaj lawm ntag na, qw ntsuag qees tuaj ho rov qab tuaj, niam tus niam nqa cawv li cas los muaj ces yuav rov qab npaj tuaj, tseem tshuav ib txhia qaib ib txhia npua mas nws khiav rau tim hav zoov tag lawm xwb ne. Ces lawv yuav rov qab npaj tuaj yuav tuaj noj, tuaj xawb tuaj noj tej ntawd kom huv si no na. Ces lub sij hawm thaum lawv taws tsau nplawg ntia tuaj txog ntua ntawd ces lawv sib faib hlo kiag ib leeg mus xawb ib qho no ha ua li cas pais xawb kiag, xawb kiag ib yawg mus kiag rau pem, mus kiag pem mag kiag ib rooj hlua pem lawm ntag, ib yawg ncaj qha rau lub tod mag kiag ib rooj hlua tod, ib yawg ncaj qha nrad mag kiag ib rooj hlua nrad ntag. Ces lub sij hawm thaum mag kiag tau muaj peb plaub leeg li ntawd ces cov lawv tuaj muaj tsib rau leej li ntawd thiab na, ces cov uas tsis tau mag ces cia li uas tuam phov ntws khiav rov qab tag lawm ces cia li muab cov uas mag ntawd tso tseg ces tsis pab lawv li na. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces cov xib hwb Tooj Kaim thiab cov uas tub hluas ntawd thiab ob peb tug laus neeg ntawd ces tawm dhia daj vwj vog los puav ces yus ua li cas thaum lawv tawm plaws los txog ntua ntawd los mus saib na has cas ho tsis yog leej twg, ho yog xib hwb Tooj Kaim cov tub kawm uas Nplog na. Ces mag lawv ob leeg kiag ces yog kiag ntag na, yog Haj Xais thiab yog Kham Phas nkawd ntag na, ho muaj ib co ces khiav dim tag lawm, ho muaj ob tug ces tsis yog, ob tug ntawd ces yog cov uas cov tub hluas ntawd mus yaum tuaj xwb na, mus yaum tuaj ua khub nrog lawv tuaj. Ces yog li ntawd xib hwb Tooj Kaim saib kiag zoj ua li cas yog Haj Xais thiab yog Kham Phav nkawd xwb ces xib hwb Tooj Kaim thiaj li hais kiag lus Nplog rau na. Mas cov ntawd mas xib hwb Tooj Kaim ib leeg thiaj paub lus Nplog xwb, ho dua li cov ntawd ces lawv nyob tom Suav teb xwb ces lawv paub lus Suav tej no dog dig xwb, ho lawv tsis paub lus Nplog txog li na, tsuas yog xib hwb Tooj Kaim ib leeg thiaj li paub nkaus nkaus xwb ces xib hwb Tooj Kaim thiaj nrog tsuag tsuag cov tub hluas Nplog ntawd tham tsuag tsuag hais tias Haj Xais thiab Kham Phav, yog ua li cas neb tseem ntxeev siab tuaj ua li no rau kuv tej qaib tej npua thiab rau kuv tej pej xeem tej qaib tej npua thiab? Xav hais tias yog tus tub sab twg ua li cas yuav tuaj muab peb tej qaib tej npua, tej pas ntses no tso tag, muab noj tag, muab ua qaib npua mas khiav rau puag tim hav zoov tag li, xav tias yog leej twg no es tseem yog Haj Xais neb thiab ob tug ntawm koj thiab, thiab neb tseem mus yaum tau ob tug neeg no tuaj, ob tug neeg no mas tsis tau paub ntsej muag, kuv yeej tsis tau pom ntsej muag dua, yeej tsis tau paub npe dua li thiab, neb tseem mus yaum ob tug no tuaj koom tes nrog nej tuaj ua phem rau kuv thiab ntxeev siab rau kuv thiab. Yog vim li cas neb sim qhia los soj? Yog li ntawd ces lub sij hawm ntawd ces Haj Xais thiab Kham Phav nkawd los yeej npau taws, nkawd yeej chim siab rau xib hwb Tooj Kaim na, thiab rau qhov nkawd ntaus, lawv ntaus tsis yeej cov ntawd ces cov uas tub kawm ntawd ces lawv yeej chim siab heev na. Ces Kham Phav thiab uas Kham Phais nkawd yeej hais kiag rau xib hwb Tooj Kaim hais tias, xib hwb, tos wb ho ua li no rau koj thiab rau nej cov Hmoob na, tos peb ho tuaj muab nej tej qaib tej npua no tua noj cuag li no yam li uas tsis ntshai nej li na. Yog vim li cas koj ua xib fwb na, koj cov Hmoob no thiab peb cov Nplog no na, peb yeej kawm tes taw ib yam xwb, yog vim li cas peb ho ntaus tsis yeej koj cov Hmoob? Es yog li cas? Puas yog hais tias koj qhia tes taw koj qhia tsis ncaj ncees, koj qhia rau koj cov Hmoob zoo tshaj li koj qhia rau peb lawm? Xib hwb Tooj Kaim thiaj teb kiag rau hais tias, rau Haj Xais thiab uas rau Kham Phav nkawd hais tias, neb ob tug nyuag neeg ntawm koj na, qhov kuv qhia no rau nej no na, nej los nej tuaj puag tom qab thiab. Tsis tas li ntawd kuv qhia, kuv yeej qhia ib yam nkaus xwb na, kuv yeej tsis tau qhia siab nkhaus rau leej twg, kuv tsis tau yuav qhia kuv cov Hmoob ntau tshaj na. Nej tuaj puag tom qab na thiab peb cov Hmoob no los peb nyob pem Suav teb ces peb yeej kawm kawm pem peb cov tub cov ntxhais no yeej kawm kawm nyob rau Suav teb ces lawv yeej keej heev lawm thiab na. Yog vim li cas neb thiaj ntxeev siab li no rau kuv? Kuv tsis tau yuav qhia siab nkhaus rau leej twg, yuav ntxeev siab rau leej twg, yuav qhia tsis ncaj ncees rau leej twg na. Yus paub hais tias yus ntaus tsis yeej ces yuav tsum tau rau rau siab kawm xwb. Yog nej tsis rau siab kawm ces nej yeej ua tsis tau na. Mas nej tseem yuav loj thiab nej tseem yuav muaj zog npaum li twg los yog yus tsis rau siab kawm ces yus yeej ntaus tsis yeej na. Yog vim li cas neb thiaj tseem ntxeev siab li no rau kuv, tuaj muab kuv tej pej xeem tej qaib tej npua no tua noj ua dog ua dig muab tso khiav rau puag tim hav zoov tas li lawm? Neb ob tug no mas tsis tau na. Tsuag tsuag cov hluas kav tsij nqa hlua los tsuag tsuag, kav tsij nqa hlua los pav ntag, tsis txhob pub dim ib nyuag tus li ntag cov nyuag Nplog no. Coj mus hais plaub tso, coj mus rau lawv niam lawv txiv, coj mus rau lawv tswv zej tswv zos tso, hais tso. Mas yog li ntawd tam sim no peb yuav ua tsis tau li cas rau lawv na. Ib tsam luag ho hais tias yog peb tua luag neeg thiab no, ces luag yuav tsis txaus siab rau peb thiab. Yog li ntawd mas peb cia li muab lawv ntes li no mus, coj lawv mus rau lawv niam lawv txiv, lawv niam lawv txiv mam li hais xwb. Yog li ntawd ces lub sij hawm thaum uas xib hwb Tooj Kaim lawv dhia nplawg ntia los mus thiab hu cov tub hluas ob peb tug laus neeg ntawd dhia nplawg ntia los mus, ces lawv muab pav khov kho tag nrho rau ces Haj Xais thiab no Kham Phav nkawd thiaj tseem npau taws pes vog ces nkawd thiaj tseem hais rau xib hwb Tooj Kaim hais tias, xib hwb Tooj Kaim, peb los ntaus tsis yeej koj cov tub kawm, thiab tsis tas li ntawd los tsaus ntuj ntawd na, kuv txiv na, kuv txiv lam sim me me tuaj xwb ua li cas koj tseem muab kuv txiv tua tag sim neej lawm thiab. Yog li ntawd mas txoj kev ntsim siab no kuv yuav tsis tso tseg kiag na. No ces Haj Xam hais li no rau xib hwb Tooj Kaim, xib hwb Tooj Kaim thiaj hais tias, yog vim li cas nej tseem tsis txaus siab thiab? Peb tsis tau tua nej neeg na. Peb nyob peb vaj peb tsev peb khwv peb noj peb haus, peb tsis tau nqa tais tuaj thov leej twg na. Nej siab tsis tiaj plawv tsis tus, nej ntaus tsis yeej peb cov me nyuam Hmoob no ces nej txawm yuav ua phem ua nruj ua tsiv, nej tseem yuav tso nyuj ciab npas fas tuaj tom peb li me nyuam Hmoob thiab. Qhov no tsuas yog peb tiv thaiv peb tus kheej xwb, peb tsis tau tua na. Yog hais tias nej tsis txaus siab tiag, mus muaj nom muaj tswv qhov twg kom Tsij Yeej Meem mus hais, kom Tsij Yeej Meem tham ntawd na. Hnub no peb ntes tau nej yog nej tub sab lawm, nej yog neeg tub sab lawm, nej nyiag peb qaib peb npua tua noj lawm. Hais txog nej tej teeb meem ntawd xwb nej tsis txaus siab, mus mam li hais na. Nyiam tus nom tus tswv twg kav tsij mus, kav tsij mus peb mam li tuaj hais na. Kuv mam tuaj nrog koj niam koj txiv nej kwv nej tij lawv tham ntag, tsis txaus siab qhov twg kuv mam li tuaj tham na. No ces yog li ntawd, lawv muab Haj Xais thiab muab Kham Phaj lawv pav tsuag tsuag tag nrho ces lawv muab coj los ces coj los txog ntua nram zos no ces xib hwb Tooj Kaim thiaj li muab coj los tso kiag rau hauv zos, muab coj los mauj kiag rau ob peb tug laus neeg hauv saib ces nej saib zoo zoo na. Peb hmo no peb mus ces peb mus ntes tau pab nyuag tub sab no ces yog pab nyuag tub kawm uas Nplog uas tuaj kawm tes taw ntawm kuv, lawv ntaus tsis yeej kuv cov tub kawm es lawv chim siab heev ces lawv txhob txwm mus ua li no pauj kua zaub ntsuab rau lawv rau na, lawv lub siab xav na. Mas yog li ntawd nej cov thawj laus neeg mas nej saib zoo zoo na, mas kuv yuav mus hais ob peb tug thiab yuav nrog kuv mus hu lawv niam lawv txiv tuaj tham kom tag ntawm no, yog tsis tham mas yeej tsis tag kiag li na, lwm zaus tseem rov muaj dua thiab ces yuav tsis tau kiag li na. Mas yog li ntawd nej saib zoo zoo os, mas kuv yuav coj ob peb tug hluas thiab ob peb tug laus neeg nrog kuv ua ke mus na. No ces nws thiaj li hais kiag rau, xib hwb Tooj Kaim thiaj hais kiag rau nws tus tub Laj Sawv Teej hais tias, me tub, koj mus hu tsuag tsuag ob peb tug laus neeg tuaj rau ntawm kuv tsev ntawm no, kuv yuav txib, muaj lus yuav txib lawv sawv daws soj. No ces tub Laj Sawv Teej thiaj li teb kiag rau nws txiv hais tias, ua li txiv, kuv mam li mus. No ces nws pais tsuag tsuag tib pliag zoj xwb ces txawm tuaj kiag li ob peb tug laus neeg uas yog cov nrab neeg uas yeej yog coj plaub raws ntug hais tau tau noj tau tau ntawd xwb na. Ces tuaj kiag ces thiaj li hais kiag rau hais tias, tub Tooj Kaim, koj hu peb tuaj ntawm no ne muaj dab tsi? Koj ho hu peb tuaj rau ntawm koj tsev ntawm no? Xib hwb Tooj Kaim thiaj li hais kiag rau ob peb tug laus neeg ntawd hais tias, qhov kuv hu nej tuaj no mas tsis muaj dab tsi na, tiam sis nag hmo kuv poj niam wb mus pem teb ces, wb mus txog pem teb ces ua li cas peb tej pas ntses uas peb mus toov tso ntses thiab tej qaib tej npua ces tub sab muab ntes muab tua noj tag, cov khiav hav zoov los khiav tag li lawm na, tej qaib tej npua na. Ces kuv poj niam wb thiaj li rov qab los tsev na, ces wb thiaj li los ces kuv thiaj li mus hais tau muaj ob peb tug hluas thiab mus hais tau ob peb tug uas cov thawj laus neeg thiab ces peb thiaj mus zov, ces mus zov ntes tau cov tub sab uas nyiag cov qaib no lawm na. Ces yog li ntawd kuv thiaj xav kom nej tuaj es tso nej nrog kuv mus tso peb mus hais lawv niam lawv txiv. Kuv mus ntes tau cov tub sab no mas nws yog kuv cov tub kawm uas Nplog nyob rau pem lawv lub zos Nplog pem xwb na. Ces yog li ntawd muaj ib txhia ces khiav dim lawm. Ces peb mus hais lawv niam lawv txiv tuaj saib rau cov uas peb ntes tau los ntawm no, mas tsam ib pliag lawv ho tsis txaus siab rau peb, rau qhov peb los nyuam qhuav los nyob tshiab tau ib ob nyuag lub xyoo no xwb ces tsam lawv ho tsis txaus siab rau peb thiab ces lawv ho hais tias yog peb los tsim teeb meem rau lawv. Yog li ntawd tam sim no peb twb uas ntes tau tub sab lawm, ces peb mus hais lawv tuaj na, mas tuaj tham kom tag hais kom tag, rau qhov peb nyuam qhuav los nyob tshiab no xwb ces peb tsis xav ua plaub ua ntug nrog leej twg thiab tsis xav nrog leej twg ua xaiv ua lus. Ces yog li ntawd peb mus hais lawv tuaj saib na. Yog li ntawd ces lawv thiaj li npaj tsuag tsuag tau lawv ib leeg ib tug txiv xob nees ces lawv thiaj li nce loo txiv xob nees ces sam nees ntws pais na. Ces tib pliag zoj xwb ces lawv mus txog ntua ces txog ntua ntawm ntug zos ces lawv thiaj li nres kiag ntawm ntug zos ces xib hwb Tooj Kaim thiaj li nqis plhuav rau hauv av. Ces muaj ib lub tsev nplog nyob rau ntawd ces xib hwb Tooj Kaim thiaj ncaj qha mus nug hais tias, Kwv tij, nej nyob ntawm no Haj Xais thiab Khas Phas nkawd ob lub tsev yog ob lub twg no ces, ces tus txiv tsev nplog tawm plaws tuaj hais tias, Ub, cov kwv tij nej tuaj los? Nej tuaj no muaj hauj lwm dab tsi nej ho tuaj nug Haj Xais thiab Khas Phas nkawd ob lub tsev? Ces tus txiv tsev nplog ntawd thiaj li qhia kiag rau xib hwb Tooj Kaim hais tias, Ub, Haj Xais lub tsev mas yog lub nrad, ho Khas Phas lub mas yog lub nyob puag sab tid. Nej muaj lus dab tsi yuav nrog lawv tham nej ho tuaj nrhiav lawv. Tab sis mas xib hwb Tooj Kaim yeej tsis teb yeej tsis qhia li thiab na. Ces nws hais tias, Li no xwb tau lawm, es muaj dab tsi los nej yeej yuav paub tom qab xwb. Yog li ntawd peb pais, mus peb mus tsuag tsuag. Ces lawv thiaj li nce loo sam nees ntws ces lawv dhia vij voog txog ntua nram uas Haj Xais lawv qhov rooj ces muaj ib tug uas yog tus tub kawm thiab na, muaj ib tug tub kawm nyob ze ntawd pom xib hwb Tooj Kaim lawv tuaj nplawg ntia li ntawd ces cia li, cov niag ntawd ces cia li sib tw dhia tag li na, sib tw dhia khiav tag ces rau qhov tias cov ntawd yeej yog cov uas tuaj mus tub sab es tub sab qaib tub sab npua puag pem lawv teb es los na, ces pom xib hwb Tooj Kaim ces lawv yeej paub zoo heev na. Ces yog li ntawd ces cov ntawd ces sib tw dhia tom hav zoov tag lawm ces ua rau uas cov nplog laus nyob nplawg ntia tej ntawd ces lawv kuj yoob tag thiab lawv kuj tias, Ub, ua li cas pab Hmoob no tuaj, cov hluas ntawd yuav mus txawv tag npaum li ntawd, tsis yog lawv mus tsim teeb meem dab tsi voj? No ces cov nplog no tseem hais zom zaws li no xwb ces xib hwb Tooj Kaim lawv ncaj qha mus txog ntua ces lawv thiaj li mus nres nkaus nees ces lawv nqis nees zom zaws ces xib hwb Tooj Kaim thiaj hais kiag rau cov nplog ntawd hais tias, Haj Xais lub tsev puas yog lub no? Ces lawv kuj teb tias, Yog kawg, koj muaj dab tsi tuaj ntsib Haj Xais? Tam sim no na, hais rau nej cov ua kwv ua tij hais tias, los yog cov ua niam ua txiv hais tias, Haj Xais thiab Khas Phas nkawd thiab uas muaj xws li ob peb tug tub hluas ces peb ntes tsis tau na. Tiam sis mas peb ntes tau Haj Xais thiab Khas Phas nkawd thiab muaj ob tug ces peb tsis paub npe na, mas tuaj nyiag peb li qaib, tuaj nyiag peb li os, tuaj nyiag peb li pas ntses tso tag, tuaj muab peb tej npua tua noj, tua ua dog ua dig, muab noj ua dog ua dig thiab muab peb tej npua tso mas khiav rau puag tim hav zoov tag lawm. Yog li ntawd peb mus pom ces peb thiaj xav hais tias yog leej twg no peb thiaj mus zov ces peb thiaj mus ntes tau na. Tam sim no ces peb ntes tau Haj Xais thiab Khas Phas nkawd, ces peb muab coj los tso rau nram peb zos nrad na. Mas yog li ntawd hais nej cov ua niam ua txiv thiab mus hais rau Khas Phas niam thiab txiv, cov kwv cov tij nej sawv daws tuaj mus saib na seb puas yog nej cov neeg tiag. Yog li ntawd ces xib hwb Tooj Kaim thiaj hais tsuag tsuag li no tag nrho rau ces lawv thiaj teb kiag hais tias, Ub, pom muaj tseeb tiag li ntawd mas, yog hais tias muaj tseeb tiag li ntawd no, tsis ua li cas, peb mam li tuaj na, nej kav tsij ua ntej peb mam li tuaj, peb mam li tuaj saib seb uas puas yog tiag tiag. Ces lawv thiaj li sam nees ntws ces lawv thiaj li rov loo lawm na. Ces cov nplog thiaj li npaj tsuag tsuag tau ib leeg ib tug nees thiab ces lawv thiaj li caij loo nees lawv liag qab tuaj mus txog ntua rau nrad ua cas lawv muab Haj Xais thiab muab Khas Phas thiab muab ob tug tub hluas nplog, yeej yog lawv cov tub hluas nplog nyob hauv zos hauv xwb na. Ces lawv tuaj txog ntua ces, ub yus, Khas Phas ces quaj luag lawm xwb hos, hais kiag rau Khas Phas txiv hais tias, Ub txiv lauj, thov koj pab kuv lauj, tsis txim txiaj, tuaj mus nyiag Hmoob li qaib npua tua noj pem teb ces no lawv muab peb ntes tau los li no, thov nej cov ua niam ua txiv tuaj pab peb lauj. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj muab rooj plaub no coj los tham, muab coj los hais, coj los xwb Paus Ntsis hais tias Paus Ntsis yog vim li cas tiag tiag. Ces nug Khas Phas thiab uas nug Haj Xais nkawd hais tias yog vim li cas nej thiaj mus ua tub sab li ntawd no ces nkawd thiaj teb rau cov laus neeg Nplog thiab cov laus neeg Hmoob uas tuaj nyob ua ke ntawd kom lawv sawv daws paub hais tias qhov mus ua tub sab ntawd yog vim li cas no na. Ces nkawd thiaj li piav tsuag tsuag paum ntsis lus rau lawv sawv daws hnov ces thiaj hais tias, Haj Xais teb ntua hais tias, Qhov uas peb chim siab no peb tau mus muab Hmoob cov qaib cov npua tua noj pem teb thiab mus muab lawv cov pas ntses tso noj tag li no mas yeej vim yog lub hli tas los ntawd tus xib hwb Tooj Kaim no nws ua siab tsis ncaj ncees rau peb. Nws qhia peb kawm tes taw ntawm nws tiam sis mas nws qhia rau nws cov nyuam Hmoob mas qhia ntau tshaj thiab nws cov nyuam Hmoob keej tshaj peb, yog vim li cas peb ho ntaus tsis yeej? Peb yeej nkag siab txog hais tias xib hwb Tooj Kaim no yeej qhia tsis ncaj ncees, yog li ntawd chim peb siab peb thiaj txhob txwm mus tua lawv tej qaib tej npua noj, pauj qhov peb ntaus tsis yeej lawv thiab pauj rau qhov uas lawv tua kuv txiv tuag lawm. Mas kuv yeej chim siab heev li ntag, mas nej hais kom tag cov plaub no, yog nej hais tsis tag mas yeej tsis tag li ntag, kuv yeej tsis tso tseg kiag li ntag. Tom ntej no mus mas kuv yeej yuav tsum tua kom tau cov Hmoob no xwb xwb li mas pauj kua zaub ntsuab rau kuv txiv thiab pauj kua zaub ntsuab rau qhov xib hwb Tooj Kaim no ua siab tsis ncaj ncees qhia tes taw tsis ncaj rau peb, peb thiaj ntaus tsis yeej cov me nyuam Hmoob. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas Haj Xais teev cov lus li no tag nrho ces kuj muaj ib tug laus nplog nyob rau ntawd ces kuj teb ntua hais tias, Yog li ntawd tus kwv tij, ua li ntawd ne, Haj Xais hais li ntawd nws puas muaj tiag? Thiab tau ob peb hnub dhau los ntawd mas yeej pom Haj Xais txiv mas yeej tau tuag lawm tiag, tab sis mas lawv tsis qhia hais tias yog dab tsi li, lawv tsuas qhia hais tias mob tuag lawm xwb no. Ces peb sawv daws kuj tsis paub thiab ces peb kuj xav hais tias tej zaum yog mob tuag tiag tiag xwb. Ces yog li ntawd paus ntsis lus tiag tiag, yog li cas tiag kwv tij? Es koj sim ho tham tham qhia seb ho yog li cas? Ib tug laus nplog thiaj nug kiag li no rau xib hwb Tooj Kaim Vwj ces xib hwb Tooj Kaim thiaj hais tias, Qhov ntawm koj ces yeej muaj tseeb na, yeej muaj tseeb tiam sis peb tsis tau lam tau lam tua nej tus neeg os, thiab peb tsis tau lam tau yuav lam ua siab tsis ncaj na. Kuv tus Tooj Kaim Vwj no kuv yog ib tug neeg siab ncaj coj ncaj, tsis hais Hmoob tsis hais Nplog Nyab Laj Suav tej no los kuv pom ces kuv yeej hlub ib yam nkaus li kuv haiv neeg Hmoob, kuv yeej hlub li ib yam kuv haiv neeg yog kuv haiv neeg na. Mas kuv tsis tau muaj lub siab hais tias kuv yuav qhia tsis ncaj, txawm kuv qhia tes taw los tsis yog hais tias kuv yuav qhia ncaj rau, qhia zoo rau kuv cov me nyuam Hmoob, ho kuv yuav qhia tsis ncaj rau nej cov me nyuam Nplog no. Rau qhov peb cov me nyuam Hmoob no mas nyob pem Suav ces lawv yeej kawm kawm pem Suav ces lawv yeej txawj txawj lawv lawm na. Ces kuv coj lawv los rau hauv no los kuv qhib lub tsev kawm tes taw no, kuv yeej qhib siab dawb paug qhia rau sawv daws kom sawv daws txawj ib yam nkaus xwb. Tiam sis nej cov me nyuam Nplog no lawv tsis rau siab kawm ne, lawv tsis rau siab kawm, thaum lawv ntaus tsis yeej ces lawv chim siab. Ho hais txog ntawm Haj Xais txiv ces peb tsis paub na, rau qhov kuv muaj ib tug tub kawm ces nyob nyob ces nws cia li, peb tseem noj noj mov ces nws cia li vau hlo rau ntawm lub rooj mov ces kuv thiaj li muab saib ces ua li cas yog raug nyuj ciab na, raug nyuj ciab npas fas ces yog li ntawd kuv twb tsis tau siv dab tsi, kuv twb tsis tau siv yuav rov qab muab ua tuaj rau nej. Tiam sis qhov no ces peb kab li kev cai Hmoob ces peb yeej ua tau, ces thaum peb ua tau tawm los ces peb yuav muab yam ntawd tua pov tseg ces nws rov qab tuaj mus raug nws rau pem xwb, mas peb tsis tau txhob txwm yuav ua tuaj, txhob txwm yuav tua nej tus neeg pov tseg li ntawd. Peb tsis paub tus neeg ntawd yog leej twg ces peb tsuas ua li peb txoj kev cai Hmoob xwb, ces thaum peb ua peb txoj kev cai Hmoob tag ces nws yuav ya rov qab os. Ces yog leej twg ces nws yuav rov mus raug tus tib neeg ntawd na, mas peb tsis tau txhob txwm tua na. Thaum peb ib tug neeg raug mob lawm ces peb saib raws peb txoj kab li kev cai Hmoob ces yog peb pom ces peb tsuas muab rho tawm tso pov tseg xwb, ces yog li ntawd nws rov qab tuaj mus raug nws xwb na, mas peb tsis tau txhob txwm tua. Kuv tus no kuv yog ib tug neeg kuv siab ncaj, kuv tsis lam tau lam tua ib tug neeg uas tsis muaj kev txhaum na. Yog tus tib neeg twg yog muaj kev txhaum, ces txoj kev txhaum ntawd yuav rov qab mus tua nws tus kheej xwb, kuv tsis tau lam tua ib tug neeg dawb neeg huv uas tsis muaj kev txhaum dab tsi na. Yog li no thaum xib hwb Tooj Kaim thiaj li teb kiag li no rau ob peb tug laus Nplog los yog ob peb tug neeg laus Nplog ntawd ces lawv thiaj hais tias, ua li ntawd puas muaj li ntawd tiag? No rau uas Haj Xais thiab Kham Phav nkawd ces nkawd thiaj nyoo kiag hais tias, yog, yeej muaj li ntawd ntag. Rau qhov peb ntaus tsis yeej ces thaum peb los txog pem tsev ces peb los tham rau kuv txiv ces kuv txiv thiaj hais tias, no cov Hmoob no yog ib co Hmoob uas los pem Suav teb los tej zaum lawv muaj txuj zoo lawv txawj txuj zoo. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li sim ib qho me me khawv koob seb lawv puas tiv thaiv tau. Yog hais tias lawv tiv thaiv tau no ces ib tsam tom ntej no ces lawv ho yuav tuaj ua phem rau peb cov Nplog, los yog hais tias lawv yuav tuaj khuj noj khuj haus, mas lawv los pem Suav teb los ces peb twb tsis paub lawv siab xyov los yog neeg zoo los yog neeg phem. Ces yog li ntawd kuv txiv thiaj sim me me li ntawd xwb tab sis mas lawv rov qab tua tuaj ces thiaj ua rau kuv txiv tuag lawm. Mas nws tsis yog mob li uas nej sawv daws hais ntawd, li qhov peb hais rau nej sawv daws ntawd thiab uas sawv daws paub ntawd. Mas qhov kuv txiv tuag no no mas nws yog tib qho hauj lwm no xwb, kuv txiv thiaj li tuag. Thaum Haj Xais teb li no rau uas cov Nplog no ces cov Nplog no kuj npau taws pes vog rau Haj Xais nkawd thiab na. Ua li cas nej cov hluas no es ua dab tsi tsis ua zoo saib li? Peb nyob txog tav ntuj li no tsis tau muaj neeg twg tsim teeb meem li no na. Lawv txawm los nyob li no los sawv daws sib hlub me, sawv daws yuav tsum sib hlub. Ces ib tug laus Nplog ntawd thiaj li teb loo rov qab rau uas xib hwb Tooj Kaim hais tias, Ub, tus kwv tij na, peb cov tub no yeej txhaum lawm tiag. Lawv yeej tau coj tsis yog, yeej ua tsis yog lawm, yeej ua txhaum rau nej cov Hmoob lawm tiag. Mas yog li no thov nej zam txim rau lawv, seb nej ho yuav nyiaj li cas peb mam li ntxiv rau nej lauj. Ces xib hwb Tooj Kaim thiaj teb rau cov Nplog ntawd hais tias, Peb tsis yuav na, peb los nyob no peb los nyob ua kwv ua tij xwb, ntawm no tseem yog thawj thawj zaug xwb ces tej zaum peb tsis yuav. Mas nej coj nej cov tub no mus mas nej mus hais kom lawv ua ib tug neeg zoo na, mas kom lawv txhob coj li no lawm. Yog ua rau peb cov no xwb tsam yog lawv mus ua rau lwm leej lwm tus ces tsis tau na. Tiam sis peb yog ib co Hmoob xwb los peb nyiam nyiam kwv nyiam tij thiab, mas nej coj mus ces nej coj mus qhuab mus qhia rau kom tsis txhob ua li no ib zaug ntxiv lawm, zaum no yog thawj zaug xwb ces peb yuav tsis yuav nyiaj na, peb tsis yuav nyiaj. Ces peb tsis nplua lawv dab tsi li, es peb tso lawv nrog nej mus xwb, kom nej ho paub hais tias yog lawv tuaj ua tub sab tuaj tsim teeb meem rau peb tiag tiag. Tab sis mas txhob cia kom rov qab muaj lwm zaus lawm. Yog cia rov muaj lwm zaus ces peb yuav tsis zam li no lawm na. Txaus nplua los peb yuav nplua na, nplua sib nplua hnyav los nej yuav tau them na. Mas yog li ntawd, nej yuav tau coj mus hais, nej yuav tau coj mus qhuab mus qhia kom lawv txhob coj li qub no lawm. Es nej yuav tsum qhia kom lawv txhob xyaum ua ib tug neeg tub sab, txhob xyaum ua ib tug neeg phem li no. Peb los nyob ua zej ua zos ua kwv ua tij li no ces tsis hais Hmoob tsis hais Nplog los peb yuav sib hlub mus yav tom ntej na. Mas hais li no xwb. Ces xib hwb Tooj Kaim thiaj hais rau peb tug laus neeg ntawd hais tias tso, muab tso los mus nrog lawv mus. Zaum no ces tseem yog thawj thawj zaug xwb ces txawm hais tias lawv ho muab peb cov tsiaj tua noj tag li ntawd thiab muaj tsiaj ua khiav li ntawd tag lawm los peb mam li tu dua xwb, tsis ua li cas na. Ces lwm zaus yog muaj dua ces peb mam hais qhov tshiab xwb. Ho qhov no ces peb muab tso tseg li no xwb, tsis pub nplua tsis pub ua plaub ua ntug rau lawv. Peb los nyob li no ces peb yeej vam kwv vam tij ib yam nkaus, ntshaw kwv ntshaw tij ib yam. Tsis hais Hmoob Nplog los peb yeej xav kom yog kwv yog tij xwb. Ces muab tso ces cia lwm zaus tso, yog hais tias lwm zaus tseem rov muaj dua ces muaj dab tsi peb mam hais dua qhov tshiab lawm xwb na. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj muab Haj Xais thiab muab Kham Phaj nkawd daws tsuag tsuag ces lawv thiaj muab tso ces thiaj muab tso nrog cov Nplog ntawd mus lawm na. Ces li ntawd los Haj Xais thiab uas Kham Phaj ntawd thiab ob tug hluas Nplog ntawd ces haj yam chim siab thiab lauj, haj yam khwv lub tswv yim uas haj yam yuav pauj kom tau kua zaub ntsuab kom loj tshaj qhov qub ntawd thiab ces, tiam sis mas lawv yeej tsis qhia rau leej twg paub li na, lawv plaub leeg ntawd na, thiab rau cov tub kawm uas qub uas ntaus tsis yeej xib hwb Tooj Kaim cov tub kawm ntawd los lawv yeej chim ib yam nkaus na. Thiab Haj Xais tseem chim tshaj plaws yog qhov uas yawg txiv tuag lawm ces yawg chim tshaj plaws, yawg yeej nrhiav lub tswv yim los pauj kom tau tej kua zaub ntsuab no rov qab rau yawg txiv thiab. Tseem ho muab lawv ntej li ntawd los lawv chim siab tshaj plaws li na, Haj Xais lawv na. Ces lawv yeej npaj tshuav lub tswv yim phem uas tom ntej no mas yuav tua kom tau xib hwb Tooj Kaim lawv xwb xwb li na. Lub sij hawm thaum lawv los txog pem tsev no ces lawv uas cov khub uas khiav dim los ces thiaj rov qab tuaj zom zaws tuaj hais tias, puas li cas rau nej thiab lawv puas ntaus nej, lawv puas muab nej nplua nyiaj li cas? No ces Haj Xais thiab Kham Phav nkawd npo taws pes vog ces nkawd tsis hais dab tsi li, tos nco xwb ces nkawd xa leeg nrig leeg nrig leeg nrig txhua nrho ces lawv thiaj li ntsaj zom zaws ces lawv thiaj tias, Ub, neb ntaus peb ua dab tsi? Ua cas muaj dab tsi neb tsis zoo hais xwb neb ho muab peb ntaus no? Ces nkawd thiaj li npo taws ces nkawd thiaj li hais kiag rau cov muaj khub ntawd hais tias, Li no xwb ces twb tseem yog tsawg na. Ua li cas neb cov koj cia li khiav tag li, cia li tsis pab peb li thiab? Ces thaum ntawd muaj kiag ib ob tug thiaj los teb ntua hais tias, Ub, thov txim na, yeej hais tias mus ces sawv daws yuav sib pab no tab sis mas thaum ntawd ntshai dhau lawm ces tsis ua li cas mas. Txawm hais tias no peb ho yog cov khiav dim lawm los nej ho yog cov raug lawv ntes tau los zoo rau qhov lawv ho tso nej los mas. Yog hais tias peb sawv daws nyob ua ke ntawd na, es lawv muab peb ntes tag du lug los yog hais tias lawv muab peb tua pov tseg tag du lug na, ces kuj yuav tsis muaj cov paub, kuj yuav tsis muaj cov tuaj pauj kev ntsim siab thiab tuaj pab tso nej lawm. Es yog li ntawd peb yog cov uas khiav dim lawm los haj yam zoo xwb mas txhob chim mas. Yog hais tias lawv ho muab nej tua pov tseg tag los peb thiaj li paub hais tias yog ua li cas rau li cas peb thiaj li tuaj pauj tau kev ntsim siab. Ho yog lawv ho muab nej ntes kaw los peb thiaj li tuaj tso tau nej thiaj tuaj pab tau nej. Yog peb sawv daws nyob tag nrho rau ntawd lawv cia li muab peb tua pov tseg tag du lug peb niam peb txiv los tsis paub ho tsis muaj leej twg paub es thaum no peb yuav ua li cas? Qhov no ces twb yog ib qho zoo kawg kiag lawm los mas, yog lawv tsis kaw nej ces haj yam zoo, txhob xav dab tsi ntau, kav tsij los sab laj seb peb yuav npaj lub tswv yim li cas peb thiaj li yuav rov qab mus pauj tau kua zaub ntsuab, pauj tau peb tej kev chim no. Txhob chim chim lawm, kav tsij los npaj lub tswv yim zoo zoo. Ces Haj Xais thiab Kham Phav thiab nrog rau ob tug muaj khub ntawd los nkawd kuj nkag siab ib yam nkaus thiab, thiaj tias yog lawm lauj. Lawv cov no yog cov khiav dim los yog ib qho zoo na, mas peb txhob chim rau lawv thiab peb txhob ua npau taws rau lawv. Yog hais tias tsis muaj cov no ces yog peb sawv daws nyob du lug rau ntawd ces tej zaum peb yuav raug tua du lug los kuj tsis muaj tus tuaj pauj kua zaub ntsuab rau peb, yuav tsis muaj tus tuaj pab peb. Ces txhob xav dab tsi ntau ntau lawm, peb kav tsij sib sab laj yuav tuav dua lub tswv yim tshiab, npaj dua lub tswv yim tshiab thiab peb yuav mus nrhiav kawm txuj qhov twg es peb thiaj yuav los pauj tau kua zaub ntsuab thiab thiaj yuav los tua tau cov Hmoob no pov tseg. Rau qhov hais tias yog peb tsis nrhiav hauv kev rhuav tshem cov Hmoob no pov tseg, peb nyob los tau npaum li no xyoo pes tsawg tiam los lawm, peb yeej nyob peb qhov no, peb yeej khwv peb noj peb haus li no, yeej tsis muaj leej twg los cuam tshuam peb txoj hau kev na. Mas yog li no peb txhob sib cav lawm, kav tsij npaj lub tswv yim seb yuav mus kawm txuj qhov twg yuav los pauj peb tej kua zaub ntsuab no, txhob sib sib cav lawm. Ces Haj Xais nkawd ob tug khub uas nrog nkawd mag ntes ntawd thiaj hais li no ces sawv daws thiaj li sib nkag siab ces ob tug khub uas nrog Haj Xais nkawd raug ntes ua ke ntawd ces muaj ib tug thiaj txawm los teb ntua hais tias, txhob xav dab tsi ntau ntau, yog nej tsis xav li cas no ces kuv muaj ib tug txiv ntxawm nyob puag nraum lub zos sab nraud mas kuv tus txiv ntxawm ntawd mas nws yeej txawj ntaus nrig thiab yeej txawj khawv koob heev, yog li ntawd ces peb mus kawm ntawm tus txiv ntxawm ntawd xwb. Tiam sis mas peb mus kawm no ces peb txhob qhia hais tias no peb yuav kawm los pauj kua zaub ntsuab li no, ces peb mus qhia hais tias peb kawm tiv thaiv peb tus kheej xwb no ces txog thaum peb kawm tiav lawm ces peb mam li los pauj kua zaub ntsuab xwb tiag. Cov nyuag Hmoob no xwb na yeej tsis txaus peb ua si li na, kav tsij rau rau siab mus kawm kom tom ntej no kom peb muaj zog thiab. Nej cov rau leej uas nej twb mus kawm ntawm tus xib fwb Hmoob ntawd, nej twb keej lawm ne, nej twb keej tes taw lawm thiab ces cov nyuag Hmoob no peb yeej ntseeg tau hais tias lawv tsuas txawj tes taw xwb, lawv yeej tsis txawj khawv koob dab tsi, lawv yeej tsis nco faj txog dab tsi li. Peb mus kawm ces peb mus kawm khawv koob kom tau zoo zoo thiab ntaus lawj xeeb kom zoo zoo tej no ces Los txog cov nyuam Hmoob no tsis txaus peb ua quav li. Ces lawv txawm sib tham sib tham sib tham li no ces yog li ntawd no muaj ib tug hluas nplog ntawd thiaj li coj lawv kev pais na. Ces thiaj hais tias yog li no ces peb mus na, peb sib teem mus tso, peb mus kawm ntawm koj tus txiv ntxawm ntawd tso, ib ntus peb mam li los pauj kua zaub ntsuab no. Ces tus tub hluas nplog ntawd kuj rov qab teb hais tias, yog kawg li no xwb tiag, mas kuv tus txiv ntxawm ntawd nyob puag sab tom lub zos sab tod yeej deb tsawv thiab os, peb yuav mus li ib tav su kev thiab na. Mas caij nees mas mus li ib tav su kev na, ho yog hais tias mus ko taw no ces mus li ib hnub thiab ib tav su kev thiaj mus txog na. Ho yog caij nees es sam nees ntws xwb no ces mus li ib tav su xwb ces txog lawm. Yog li ntawd ces lawv thiaj li npaj suab sim npaj zoj zeeg ces yuav mus kawm txhawm qhov kom los pauj kua zaub ntsuab los ntaus yeej xib fwb Tooj Kaim thiab los ntaus yeej xib fwb uas Tooj Kaim cov tub kawm no na, lawv lub tswv yim thiab lawv lub siab xav raws lawv txoj kev chim na. Mas yog li ntawd lawv thiaj li npaj zoj zeeg ces lawv thiaj li mus lawm na. Mas nyob rau lub caij ntawd mas nplog tseem ntshai ntshai tsov thiab na, nplog thiab uas pob thawj no mas tseem ntshai ntshai tsov na. Xab maim tsis tau kaub nab ces nplog thiab pob thawj puab yib tej no ces ntshai ntshai tsov tom ces lawv ua tsev ces lawv yeej txawm ua lub nyuag tsev phem phem xwb los lawv yeej ua lub tsev qab lawm, ho lawv txawm ua lub nyuag tsev zoo tsawv los lawv yeej ua lub tsev qab lawm. Xov tsav puab tej no xwb ces lawv uas nyob tsev lawj xwb, lawv tsis nyob tsev av li txheej niam no. Mas lawv ntshai ntshai tsov tas zog na, nyob rau uas txheej tiam thaum ntawd na. Mas yog li ntawd ces lub sij hawm thaum lawv mus tau ib tav su kev, lawv caij nees sam nees ntws, ces lawv mus tau ib tav su kev ces lawv mus txog ntua rau ntawm tus tub hluas nplog ntawd tus phoj aus Npom Leb no, tus ntawd mas nws hu ua Npom Leb no na, ces thiaj li mus txog ntua ces tus phoj aus Npom Leb ntawd tseem tab tom hiab hiab ib co pob tawb nyob rau hauv qab lawj na, ces thiaj li pais txog ntua ces tus tub hluas nplog ntawd thiaj tias, no xwb tiag, kuv tus txiv ntxawm Npom Leb ces yog tus no xwb ntag na. Ces yog li ntawd lawv thiaj li nqis plhuav nees, ces lawv thiaj li dhia zom zaws rau hauv av, ces phoj aus Npom Leb thiaj li pom dheev lawv, ces pom dheev uas nws tus tub Xeeb Ntxwv ntawd ces thiaj tias, Ub, me tub, nej sawv daws tuaj los? no ces tus tub hluas nplog ntawd thiaj teb ntua hais tias, Peb sawv daws tuaj kawg. Nej tuaj no muaj dab tsi os? Los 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 zaum no. Ub, cas koj txiv lawv tsis tuaj los cas? No ces tus tub hluas nplog ntawd kuj teb tias, Kuv txiv lawv tsis tuaj, lawv tseem tsis tau khoom tuaj, yog li ntawd peb ob peb tug hluas nplog no ces peb thiaj li xav tuaj yos ua si tham hluas nkauj ua si thiab tuaj saib koj xwb no txiv ntxawm, es peb thiaj tuaj peb ob peb leeg hluas no xwb. Ub, yog li los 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 los, los zaum ntawm no. Ntev kawg nkaus no cas koj txiv nej tsis tuaj saib kuv li, twb ntev tau ib xyoos ntau nkaus no lawm cas koj txiv nej tsis tuaj saib kuv li? Tias, Ub, twb yog tsis tau khoom es thiaj tsis tau tuaj xwb txiv ntxawm. Es xyoo no ces peb kuj tsis ua dab tsi thiab ces peb thiaj li xav hais tias peb yuav tuaj laij ua si, yos ua si, tuaj tham hluas nkauj ua si no. Es peb thiaj li tuaj yos hluas nkauj ntawm no ces peb thiaj los so ntawm koj no no. Ces, Ub, tsis ua li cas mas kav tsij tuaj na. Txiv ntxawm los kuj nco nco koj txiv nej sawv daws kawg nkaus li. Tseg tau ntev kawg no koj txiv nej twb tsis tuaj saib txiv ntxawm li ne. Los los los, los los hauv tsev no, nqa nej cov khoom los tso hauv tsev no. Tuaj mas tuaj ntawm peb zos no los ntu no xyoo no kiag muaj ob peb tug ntxhais loj tuaj thiab zoo nkauj kawg thiab hos, tuaj nej ho mus tham thiab mus saib seb nej puas nyiam thiab. Ntawm peb zos no tau ob peb xyoos no cov ntxhais loj tuaj mas kuj zoo nkauj kawg thiab muaj qee tus mas kuj zoo yuav ua nyab kawg thiab. Ces tus phauj Npom Leb hais li no rau lawv ces lawv thiaj li, Zoo mas zoo txiv ntxawm, tej zaum peb tuaj no ces peb yeej yuav tuaj nrog koj nyob thiab yuav tuaj tab kaum li koj li ob peb hnub ntawd na. No ces tus txiv ntxawm Npom Leb los yog tus phauj Npom Leb ntawd thiaj tias, Tsis ua li cas na cov me nyuam na, Kuv mas siab loj siab dav na, kav tsij yeej meem tuaj nyob hauv kuv tsev no xwb los yeej tau na. Es tuaj kav tsij tuaj nrhiav poj niam thiab tuaj nrhiav hluas nkauj yos hluas nkauj rau peb sab no tshuav hluas nkauj coob heev. Tab sis mas tus phob uas npam leb no mas nws yeej tsis paub txog lawv lub tswv yim hais tias lawv tuaj no lawv twb tsis yog tuaj tham hluas nkauj ho lawv tuaj kawm khawv koob kawm tes taw coj mus pauj kua zaub ntsuab no xwb na. Ces tus phob npam leb no nws yeej tsis paub txog li ces lawv kuj nyob nyob ib me chim tsaus ntuj, ces lawv kuj ua txuj mus yos hluas nkauj ua si dhau hmo ntawd na. Ces lawv kuj mus yos yos hluas nkauj tham tham hluas nkauj ua si dhau hmo ntawd ces nyob rau hmo ntawd rau ib hmo ntawd tus phob uas npam leb ntawd ces tag kis na, ces tag kis los tus phob uas npam leb ntawd thiaj li tsis mus dab tsi thiab ces nyob hauv tsev xwb, ces hiab pob tawb li qub dua xwb no na. Ces tus phob uas npam leb no tus tub xeeb ntxwv thiaj li txawm nqa loo ib lub tog los nrog nws zaum ua ke ces los nrog nws tham thiab los saib nws hiab pob tawb ces nkawd sib tham sib tham sib tham ces tus tub xeeb ntxwv no thiaj txawm hais rau tus phob uas npam leb no hais tias, Ub, txiv ntxawm, qhov peb tuaj no mas peb yeej xav tuaj tham hluas nkauj thiab. Tsis tag li ntawd los peb xav hais tias peb cov hluas no peb ncig ncig ntuj ncig teb, peb xav tuaj kawm me ntsis txuj ci ntawm koj thiab khawv koob tes taw ntawm koj no, es coj mus rau peb tau siv tiv thaiv peb tus kheej rau peb lub neej yav tom ntej, tiv thaiv poj niam me nyuam los tiv thaiv peb tej zej tej zos no. Rau qhov tias tom ntej no tsis paub hais tias xyov peb tej zej tej zos xyov nws yuav muaj laib los xyov yuav muaj neeg phem li cas los tsis paub, ces peb yuav tuaj kawm thiab peb yuav mus ua lag ua luam rau kev deb, ces peb thiaj thov tuaj kawm tes taw thiab kawm koj tej txuj ci no, es seb koj ua txiv ntxawm koj ho puas kam qhia rau peb. Yog hais tias koj ho xyeej no no ces thov koj qhia rau peb, es peb thiaj li tau kawm coj mus tiv thaiv rau peb tus kheej no. Ces phob uas npam leb thiaj li teb rau phob uas npam leb tus xeeb ntxwv ntawd hais tias, Ub, kuv cov tes taw no mas thiab kuv tej txuj ci no mas kuv qhia rau nej los yeej tau kawg, tab sis mas hais ncaj qha hais tias yuav siv li ib lub xyoos thiab rau lub hli thiaj kawm tiav lauj, seb nej puas kawm tau xwb. Thiab thaum kuv kawm lawm ces kuv yuav me ntsis nyiaj ntag na, mas yuav siv li lub sij hawm uas ib lub xyoos thiab rau lub hli ntawd los kawm mas thiaj li kawm tiav kuv cov khawv koob thiab cov tes taw os. Seb nej puas kawm xwb tiag, kuv yuav me ntsis nqi na. Thaum nej kawm tiav lawm tag lawm ces kuv faib tej dab khawv koob tej no rau nej tag ces kuv yuav me ntsis nqi os. No ces tus tub xeeb ntxwv ntawd thiaj li teb hais tias, Ub, ua npam leb na, txawm hais tias koj yuav yuav ntau npaum li cas los peb txaus siab kawm, peb txaus siab them rau koj na, thiab lub sij hawm txawm yuav ntev npaum li cas los peb yeej yuav kawm kom tau na. Peb kawm no peb kawm mus ua qhov zoo xwb, peb tsis yog kawm mus tua neeg los yog tsis kawm mus huab noj huab haus. Peb kawm no mas peb kawm mus rau qhov zoo, peb kawm mus tiv thaiv peb tus kheej. Tom ntej no peb yuav mus khwv noj khwv haus, mus ua lag ua luam kev deb, muaj mab muaj sua tuaj, muaj nyab laj tej no tuaj ua lag ua luam tej no mas peb tsuas yog kawm mus tiv thaiv peb tus kheej xwb. No ces tus uas npam leb ntawd kuj teb hais tias, Nej kawm los tau kawg los mas, tiam sis ib yam li kuv hais ntawd, nej kawm ces yuav yog ib lub xyoos thiab rau lub hli ces nej thiaj kawm tiav kuv tej txuj. Yog tias nej txaus siab kawm no los kuv yeej qhia rau nej kawg. Kuv tej txuj no ces kuv yeej kawm los tiv thaiv lub zej lub zos, kawm los tiv thaiv kuv tus kheej xwb. Yog leej twg muaj lub siab dawb siab zoo es xav kawm, kawm mus rau qhov zoo, mus ua qhov zoo qhov ncaj ncees xwb no ces kuv yeej qhia kawg. Yog li ntawd ces cov tub hluas ntawd thiaj li zoo siab hlo na, lawv thiaj zoo siab hlo ces lawv thiaj tias, Peb zoo siab kawm na, peb zoo siab kawm. Ces txawm yuav kawm ntev npaum li twg, txawm yuav txog ob lub peb lub xyoos los peb yeej kawm, ho txawm yuav kawm txog tsib rau lub xyoo mam tiav los peb yeej kawm, ho yog ib xyoos thiab rau lub hli no xwb peb yeej kawm na. Txaus siab kawm ntag. Tsuav koj ua txiv ntxawm koj kam qhia rau peb xwb ces peb yeej txaus siab kawm. Ces yog li ntawd ces phauj Npom Leb thiaj li xaj kiag cov tub hluas nplog ntawd tias, nej mus txiav ib co xyoob ib co ntoo los na, mas kuv yuav ua tej chaw kawm tes taw rau nej, qhia rau nej kawm, kawm tes taw mas tsis yog kawm ua si na. Mas yog li ntawd phauj Npom Leb no thiaj li xaj lawv txiav tau peb hnub ces tau ib pawg ntoo ntawd na, tau ib pawg ntoo ces thiaj los xaj lawv ua tej chaw nyom ib ce los ua tej chaw dai ko taw, nyom ib ce ua tej chaw uas dai ko taw, muab ko taw dai saud, koj nyom yus lub duav nqa lawm saud lauj, ua tej chaw ce dej lauj, ua tej chaw kawm tes taw li no txhua nrho, yam tes taw twg los ua txhua nrho na. Ces yog li ntawd lawv thiaj li ua tau peb hnub ces lawv ua kiag tau lawv tej chaw kawm tes taw ntawd tiav du lug ces npaj no ces cov nplog ntawd mas yeej zoo siab hlo hais tias npaj no mas lawv kawm tiav mas lawv yeej pauj tau kua zaub ntsuab xwb xwb li ntag no na. Ces lawv kuj zoo siab hlo ces phauj Npom Leb no thiaj li qhia lawv ces qhia los tau ib xyoos thiab rau lub hli txwm nkaus li qhov lawv hais ntawd ne ces cov nplog no los yeej rau siab ntso tuaj kawm ces tom qab kawm kawm tiav tag lauj, tej khawv koob los kawm tiav tag, ho kawm tej tes taw tej no los lawv yeej kawm tau tes taw tag nrho tib si thiab tej txuj ci hu loj xeeb ntaus loj xeeb tej no, kawm tso dab nyuj ciab zeb ntais tej no ces lawv kawm tau du lug li na. Ces npaj no ces lawv mus kawm tiav kiag ib xyoos thiab rau lub hli li hais ntawd lawm ntag. Tab sis lawv twb tsis paub hais tias nyob rau nram xib hwb Tooj Kaim tsev nram no los xib hwb Tooj Kaim twb qhia xib hwb Tooj Kaim tej txuj tau ib xyoos thiab rau lub hli ntawd tag nrho rau xib hwb Tooj Kaim tej tub kawm, lawv twb kawm tau zoo li zoo, tseem kawm tau zoo tshaj, laib zoo tshaj uas no cov tub hluas nplog ntawd ntawm phauj Npom Leb no cov tub kawm no lawm thiab na. Ces yog li ntawd, lub sij hawm thaum cov nplog no mus kawm tau ib lub xyoos thiab rau lub hli ntawd los nyob rau ntawm Tooj Kaim Vwj los Tooj Kaim Vwj yeej qhia nws cov tub kawm tes taw ntawd yeej qhia tseem tau zoo tshaj qub ntawd thiab tseem qhia laib zoo kawm tau zoo tshaj cov nplog ntawd mus li 10 npaug ntawd saud lawm na. Ces cov nplog ntawd no los lawv yeej zoo siab hais tias lawv yeej kawm tau ib xyoos rau lub hli no thiab ces lawv los tes taw yeej npliag lias hais txog qhov sib ntaus thiab dhia ntaus los kas tej no los yeej npliag lias thiab khawv koob tej no puas tsav puas yam los yeej kawm tau tiav tas du lug lawm thiab na. Tab sis mas lawv twb tsis paub txog hais tias xib hwb Tooj Kaim Vwj no yog ib tug neeg uas muaj txuj siab tshaj plaws hauv ntiaj teb no na. Ces yog li ntawd Npom Leb lawv tej no, phauj Npom Leb lawv tej no ces tsuas yog me me xwb na, hais txog rau ntawm xib hwb Tooj Kaim Vwj no na, tej nyuag txuj ci ces tsuas yog me me xwb na. Ces yog li ntawd xib hwb Tooj Kaim los kuj qhia tau ib xyoos thiab rau lub hli ntawd ces yeej qhia nws tej khawv koob nrig loj xeeb tej no, ntaus loj xeeb tej no thiab tiv thaiv, qhia tej khawv koob uas tiv thaiv tej niag dab phim pauj, tiv thaiv tej niag dab nyuj ciab zeb ntais tej no, ces nws yeej qhia tag nrho rau nws cov tub kawm los yeej tau tas du lug thiab tseem zoo tshaj uas nplog cov lawm thiab na. Yog li ntawd ces ntu peb no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Sawv daws ho tuaj pab kov like kov share rau kuv thiab. Ntu plaub tom ntej no mas nws yuav lom zem thiab yuav zoo mloog heev li. Thov sawv daws soj qab tos kuv ntu plaub tom ntej no yuav muaj ntau tsav ntau yam kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd peb mam